Για δεν νιώθατε άλλη Πασέλου τώρα. Αν θα βρούμε σκυρνούν του Ρασμπότσα, εντάξει. Ο Αλή Πασάς είχε... Η Λίμα Νόστα. Αλή Πασέλου aveva un pecoraro. Bianco Zarosi. Bianco c'era lui. Bianco. Carlo aveva pecoraro, aveva un barbecce, un coche di Cressò, di Florizio. Di Florizio. Un altro genio, i gessi pecoraro ogni roscia, pecoraro a voi, meno Jan Pestosino, pecoraro adesso. A Bianco, gessi Alì Pashelu. Non gessi psema. No, cosa zecca, no, come non gessi. Di molti loro sbagliamo stihima 52 New York. Кавликяр. Кавликяр. Tamam. Uno nel giro fece all'anto. Qua Alì Pashelu, si diceva. Si dicesse che una fiata, musciata, accogliato. Pagliocora diciamo noi. Pagliocora, Strimi giudizzi. Ah bravo, che poi. Scava per fiata, musciata. Io che fossi. Uvro. Bianco. Jesse, se si facă, ce nu se facă, o să stau, Jesse, alo, o să iau bărbețele cu coacele de florii. Opa, nu-ți face de așa. Știam ce intelizații o iau. Câte vreți, ne? Se face, nu-ți face, mă duc al velanesa. Nu-i fugea. Scutroboramentia. Ne, do se partă, ce o se facă. O tăiam, Jesse. Haide. Unul tăia că să băbeți, două să băbeți. De terceira, e ali Pashelu, eu, băga puleanul comprou, și îi zicea, Calimera fendiche, Calimera pistiche. Zicea el, bărbețele cu coacele de florie, ce face? Subsi. Una psema. Fugeam încolo, înapoi căhigu. Calimera fendiche, Calimera pistiche. Το κρεάρι τι κάνει, το Παγιολίκος. Κάτι 11 έτσι. Στο τέλος τελευταία τσιογκρισί, στα διτζέτσι, καλημέρα, το κρεάρι τι έγινε, πάει για κολοφύλιμα. Το κρεάρι. Πώς λέει, ναι, πάει για κολοφύλιμα, το έσφαξα και τελείωσε. Και είπε την αλήθεια, δεν του είπε, είχε την εμπιστοσύνη του, și τζέσι δεν αλήθεια ακούμε. Λέει και εγώ όχι λαλάντο. Așa o zic ca istorie, chiar te-e de